It is kok borok motivation. Please o video no headphone te fai khana di. Tamon hinke o video ni jo to kok thai rok nini bukhao nangai na bagai. O sangsarwo a khorok ni borok no pharia hini kalai ma tongo. Masa borok ngka je borok wanshogo pia waisa phano sakthari khai na ya. Te masangka samong khayo pia waisa phano wanshogi na ya. Waisa tolao kalai ma bai nang kesen ya nang borok se nang pholaya basadi himdi te waisa kharfidi tangi hinke lakmani kuno consider hene gere. Kebeng mungno kiriwi khar thangna nile kalai sasa nong nai. Tei kebeng mung bai kepleng lakmao thang tungani bo kutuk nang nai. Kirinai borok rok mania mungsano bini lakmao. Kiriawi saktharnai borok ni lakmao le mangsasi mania hinmani gere. Bolong ni masasasi sikar khaina bagai bar sana poro sekang kisa uklok ma aslowo. Abagai ningbo lakmao uklok oslomano ta kiri di. Abo kusuk kana ni bar sana bagai se uklok oslowo. Lakmao nung busuk bar tolao klaika abo mungsha metar kaya osung sarwo. Tangai hinke nung kusuk kana bagai se asai faiwo. Lakmao thangai tongna ni lama abo kaini ni tongo. Jeno nung musuk abo no manna bagai sakthar di. Haya hinke boino man nogai kabai tongdi. Lama no ta slai di lama ketal si snamna khai di. Borok rok sawo rang tongkhan ke ang bumungsa se khai phunuk man khama hinai. Rang ke sawo nung mungsa se khai phunuk ra disaka. Hai ke se ang phainai hinai. Hambai dol rok o video no phai thak joranai tongma bagai. Video no bahai nangka tolao comment khai bo saimano. Salbro no mahai motivational word khanana musukake. Channel no subscribe bo khaimano. Teya neo video no nai tongma bagai norong no belai ka hambaya faro dol rok.